na a croeso mor chi gyd i wer stem yma um, yn wneud y farlliad. cyn so, i ni gychwyn, e, chi bach fi i ddechrau ni, e, fe nhw i'w blaen yn gyrth Humphreys, a dwi'n bennaeth rhadau'n gemeg yn ysglen y môr yn Mellelu, a dwi'n bod dysgu ar sawl blwyddyn bellach ac mwynhau bob eiliad gallu rhan rhywbodaeth gwyddonol e, ffes digwydd ar hyn o bregu nesa'r er enghraifft, ffes digwydd yng Nghymru fel gwyddoniaeth a bod dim yn y canol. A mae gennych chi ddod enfawr mewn bob dim gwyddoniaeth, technoleg, pyrrhenneg a mathemateg, ond yn benodol, bob dim wedi efo'r planedau, syrwyddiaeth a y cwestiwn mawr pam dyn ni yma. A dwi'n credu bod ydych ar y lliad a'r planedau, ser gen y blaen, yn mynd i'r rhoi chydig bach rataf yna i ni. So dwi'n mynd i ateb y tri prif gwestiwn dwi'n gael dwi dwi yn aml gan ddisgyblion ac yn ei gael oedolion dwi'n dod draws pan dwi'n siarad amdan math yma beth. Mae'r gwers yma wedi cael ei cynllunio ar gyfer plant cyfnollfeddol 2 a 3 ond mae greisio unrhyw un sydd wedi ddordeb yn mynd o bod oedolyn plant dy gau e, So, greisio yma o'r chi gyd. Cyn i gychwyn, Dyfyniad eitha enwog gan yr athro Stephen Hawking, a mae hwn i fyny yn abortig yna yn ysgol y A dim ond ydy, remember to look up at the stars and not down at your feet. Try to make sense of what you see and wonder about what makes the universe exist. Be curious. And however difficult life may seem, there's always something you can do and succeed at a mae hwnna'n mor bwysig, a dwi'n byw yn erbyn hwnna, bellach. Mae'n bwysig edrych chi fyny, roed rhyw amcan ddyn ni'n bersonol, e hey, bu be curios, gofyn y cwestiwn am pam bod hynna'n digwydd. Mae hwnna bob tro beth fydden ni'n wneud i lwyddo nhw, bob, bob tro. Mae'n bell beth yn gwyddoniaeth, ac yn, stem, yn y maes da mae'n gallu dweud reit anodd. Ond dyna pam dwi'n meddwl dod dwi ni gwythnu i at y cwestiwn y mor yma. Da ni am bobl eisiau atebion. A dwi'n gweithio yn y wers yma, allai ysbrydoli chi i cael yr hyder i ofyn y cwestiwn y mor yma, ac hefyd y hyder wedyn i trio ataf y cwestiwn y mor yma. So, cyn ni gychwyn ym, ar y lliad yn benodol, dyma chi chwech brawleg a dwi eisiau gwneud efo'n bapur o'ch 1, 2, 3, 4, 5, 6 lawr y margin o'ch chwith papur bapur neu bynnag a oedden nhw'n mynd rhywbeth yn neu groes y tic yn golygu bod y ffaith, yn, gywir, yn, bod y ffaith yn anghywir a croes yn golygu bod y ffaith yn anghywir a dwi'n mynd rhoi 40 i leidd i chi wneud hyn a fydda i'n rhoi yr amserydd ar y gwylod i chi Off chi. Rwy fe gael iddyn fynd. am mae amser ar ben. Felly, gwyth weinad i gan amser chi gallu nodi'r rhif a ddarllen y cwestiynau ar o'i tic neu croes os oedd yr ffeithiau mae'n gywir yn y beidio. Felly, drwy bob un ysgol un, cychwyn ar hyd un, a mi oedd rhif un yn gywir. Ond un o'ch o'r lliad ydyn ni'n gallu gweld yn unrhyw adeg. I fod yn hollabnodod, ydyn ni'n gallu gweld 60% o'r lliad. Mae te 40% o'r lliad dydyn ni ddim yn gallu gweld. A mae hynny'n bod y lliad yn troi yn yr un clymdar a mae'n mynd drawnd y ddier. Mae orbit a y clymdar mae'r lliad yn troi bron yr un peth. So os yw'r llied droi rhwng yr orbit, rhwng y ddier, mae hefyd yn troi ar ei echel, a dyn ni yn gweld ond un ochr ar y tro. Sylfaen so, rhaid ei ddod Dyna pam, yn aml iawn, rydych chi'n gwneud ymllyniad ar y weg yn blaen, rydych chi'n gweld yr un patr bob tro. 5-2. Ond un llied sydd gan y ddier? Wel, ond un llied naturiol sydd gen sef y llied a mae fel swyddogaeth bwysig iawn ar y ddiar, mae gallu effeithio ar byd natur yn wedi a ddau yn nes ymlaen gyda'r cwestiwn rhif 3 dwi'n ataf. Ffaith rhif 3, mae cymryd 28 diwrnod i'r lle mynd o'r amgylch y ddiar. Mae hwnna'n wir. Mae cymryd 28 diwrnod i'r lle dde un orbit rownd y ddiar. Pedwar, gall tymeredd y lliad fod dros 110 gras Celsius a mynd mor isel a minus 150 gras Celsius. Mae hwnna hefyd yn wir. Mae yna amreidiad yn ferthol am ond tymeredd. So dros 110 gras Celsius, ond mae hynna oherwydd dos ym ar y lliad, felly mae'r egni'r hael gyd yn taro ar wyneb ac mae'r eglinau gyd yn gweld bod lot o rhes yna. Er bod y ddier yn fwy, mae gennym ni'r atmosffer sy'n amddiffyn ac yn o hyd bach o'r eglinau cyn taro'r ddier ei hun, felly ry'n so, ni'n lwcus arno'r atmosffer hefyd. Mae'n mynd mor isel minus 150 grad Celsius, wel mae hynna'n herwydd os ydy'r cled yn cysgod, neu pempella sydd yn gwnebu i ffwrdd o hael yn amlwg wedyn mae'n mynd i morwyr, er a minus 110 gradd Celsius. 5-5, mae lliad yn 4.0 biliwn o flynyddoedd oed. Mae hwnna yn wir. Dyna pan mae'r hen ydy'r dyr lliad. 5-6, nid yw'r lliad yn cynnwch golau, ond yn adlywch eich golau yr Mae hwnna hefyd yn wir. A fydda'n cyfeiriad ato yn y cwestiwn 5-2. A fydda'n fydda edrych ar siarp yr lliad y benodol pan bod siarp yn newid. Os so, da ni'n cychwyn arni wan gyda'r hanes y lliad lle mae'r lliad wedi dod o. A a'r hap efallai yw hyn, dwi'n yn siŵr, ond bydd yn ddigwydd reit yn y cychwyn 4.5 biliwn o flynyddoedd yn ôl mi wrth da roedd carreg ty maint naid mawrth mas theiodd enw'r carreg yma gyda ddiar cynnar iawn, so dyna am pobol, dyna am byd ar y ddiar, jyst carag oedd y ddiar y pwynt yma, a ffurwi oedd yn lliad. So dyma chi lleiant ar y byd cynnar, ond craig, ond carag oedd y ddiar y pwynt yma, cofiwch. Mi llechiodd a tafodd o bob maint y siap, a thyn nhw wedyn mewn orbit rownd y ddiar, dyna ti gilydd, yn ffurfio wedyn y lliad rydyn ni'n gweld heddiw. A dwi'n cofio hwnna'n hollol wych sydd mewn gwirionedd wedi digwydd. Bod yn gwneud i i'w taro ddiar. Doedd ddim efo lliad hyd yn ni'n gwybod ar hyn o bryd cyn hynna, bod y creigiau wedyn datu i gilydd i fferio y lliad. Dwi eisiau poeni, o hwnna yn rhywbeth a ddigwydd lot yn ôl a wnaethon ni ddim digwydd eto. So dyma ni yna tri prif gwestiwn ddim ni ataf heddiw. A dyma fel yna, mae un gwestiwn nad wedi gwlad gyn sgyblion yn ysgol, gan oedolion, gan pobl tallu ngwaith ac yn y blaen. A mae un prif gwestiwn ddim gweld ar y we hefyd. Beth sydd wedi achosi'r craterau ar y lliad, y craters on the moon, a dda'n lle gweld heiniau, rei glir yn hyn, yna chi un Hyfryd yfnyn, mae hyfryd efo hyn, mae'n mwy ar gael, ac mae'n rhai bach hefyd, dotiau bach yma, ac mae'n bosib gweld hyn efo'n llygaid ni. Os dyn ni'n noso'n glir, um, mae'n hawdd iawn gallu gweld hyn, ac yn enwedig ar ymyl y lliad, mae'n gallu gweld dilliad ddim hollol esmwydd. Yr ail gwestiwn dwi'n mynd ataf, pam bod y lliad yn newid siap? Well, dydy'r siap lle ddim yn newid, dy'r apelan, dy'r sfer n newid sharp, ond ond ddier, mae n yn newid siap, ond o'n ni ar ddiar, mae'n edrych fel lle yn newid siap. Ac y trydydd cwestiwn, sut mae lle yn effeithio ar y ddiar? A fel ynddo gyna, mae gennaf effaith enfawr ar byd natur ac yn y blaen. so, ni gychwyn ar gwestiwn cynta, sef, beth sydd wedi'i chosig ar y lliad? So dyma ni'r i'r lliad. A pa mae'r lliad? Fel hyn, mae'n bosib gweld nifer fawr o'r crater yma. Os ydych chi fod telesgop, os ydych chi'n gweld telesgop dryd iawn, mae'n bosib gweld chdi bach mwy o fynylder o fiawn yr crater yma. A mae'n bellu yn fach, fel y fanna. Mae'n rhaid chi wedi bach mwy, mae rei beth, beth canol weithiau, am mae gennych hyd yn oed yma, neu gweld yn fan hyn, mae'r ddau enfawr yma. So, beth sydd eich hosu hyn ddigwydd? Beth sydd eich taro y lliad? Wel, comed neu astroed sydd wedi gwrthdaro gyda'r lliad. Be di beth rhan comed ag astroed? Wel, comed ydy lwmp o rew, dŵr drhewi, asteroid ydy carag. A weithiau, os ydych, ydych nos o'n glir fyny awyr, da ni'n gweld weithiau pethau'n symud. Os gallu chi'n bod yn llwyr yn satellite, os ydych gallu bod yn awyr ond os ydych chi'n gallu bod yn shooting star. A beth di chi'n fawr reol, ydych chi'n bach, da'n bach o garag, mynd drwy'r atmosfer ei losgu fyny. Ond gan os ydych chi'n atmosfer ar y lliad, tydyn nhw ddim yn llosgu fyny, a maen nhw'n gwrthdaro'r gyda'r arwain o'r lliad. A dyn ni'n gweld wedyn y patrymau hynod o diddorol yn ffurio. Mae dros 9,000 o graterau ar y lliad, sydd anhygoel, a maen nhw'n bod yn cyfrif, a bellach mi wnawn, dwi'n siwr bod yna delusgop a maen nhw'n cael rhyw fyddalwedd software yn gallu cyfrif hyn hefyd. Ond beth sy'n ddiddorol, mae gennym ni lai na 200 o craterau ar y ddier. Ond mae'r ddier yn llawer mwy na'r lliad. Felly so, sy'n disgwrs na fwy ar y ddier. Ond, mae gennym ni bethau sy'n digwydd ar y ddier sydd ddim yn digwydd ar y lliad. Today dwi'n mynd trefn p'r nod gwbl. Ond rhi fi ydi'r tywydd. Ydy ydy so, dylem ni cael tywydd amrywiol iawn ar y ddear, a dwi'n mynd golygu Cymru yn benodol ond y byd i gyd fan. So tywydd, mae gen i ni gwynt, sy'n gallu erydu'r tir allu newis yma'r tîn edrych. So chi ddech megu, sef chi'n rhoi eich hoel traed a'r tywad a'r traeth, a ddyn nhw'n gwyntog, mae'r gwynt yn mynd i gerio'r tywad eraill, ac yn erbyn chi bach o fynida, mae'r y siap y troed chi wedi diflannu. Mae'r tywad wedi symud hefyd i gwynt. Dŵr yr wedyn a glaw yn lincio'r tywydd iddo fo, eto yn i'r tir, a os chi'n dechmygu bod gennym ni'r tonau yn Y traeth er enghraifft, os gennym ni comed neu beth i taro, lle mae'r llanw'n dod i fyny, so'r cratau mae'n aros yn hirio, so'r so llanw, so'r môr, so dŵr wedi cael effaith ei enfawr ar hynna ac yn diwedd wedi diflannu. Planigion wedyn. Mae gennym ni planigion sy'n gallu gorchuddio craterau, Eta pan mae planigion yn tyfu'r greiddiau gall gwneud sy'n mynd i'r anedrych. A dros amser maen nhw'n cuddio y rhaterau yma. A'r pedwyr ydyn, di'r platiau tectonig. So falle'r ein chi sydd yn gwrando rhwng sydd yn blwyddyn saith, 8 a 9, neu'n hynach, e, bod hefyd yn rhoi'r rôl yn hynny. Ac i rhai iau, ni rei sy'n mynd gwybod beth yw Platys Tonic, mae'r ddeir hefo 89 prif blat sydd yn symud ac yn newid y drychiad y ddeir dros miloedd o flynyddoedd. Dyna pam mae gennym ni dergrinfeidd a llosfnyddoedd ar y ddeir, ond dim ar y lliad er enghraifft. mae gennym ni un crater eitha enfog yn Canada. A dwi'n mynd i drio ddeud o, Reni Lefyswyr ydy'r enw'r ynnus yma. A dwi wedi cael llun yma o Google Maps. A mae groeso chi teipio mewn Reni Lefyswyr Island i Google Maps. A os so ydych chi'n bod yn clicio ar y bwtwn 3D, a swmio mewn sy'n mynd allan, ydych chi weld wedyn y nodweddion hyfryd sydd ar gael yn fan hyn a mae'n debyg iawn i crater. Mae gennym ni'r siap rhwng os gennym ni ar y lliad. A beth sydd wedi gwneud o'r samser, ddim gennym ni yr tywyd i ffeithio'r crater, mae gennym ni wedyn y planigion o coed wedi tyfu ac yn y blaen, ac doedd i'n edrych fel crater os gennym ni ar y lliad, ond mae gennym ni yr afon neu'r llun o gwmpas o'n i ffurfio'r ynnus yn y canol a dwi'n gwybod hwnna'n hollol diddorol sy'n mynd i gael ei greu. So o siarp yna, mae'r gyfonir wedi dweud, oce, okay, mae'n debyg gratis ar y lliad. Mae'n wedi dweud gwaith ymchwil, ymchwil amdan efallai um, mwynau minerals gwahanol, honno'r gymegion allai, a dwi'n ffyn allai bod hwn wedi bod yn gratis ar un pwynt. A mae'n wedi rhoi dyddiad am cyngyfrif ydy hyn, gafodd y gratis yma i greu gan gomed neu asteroid, tu a 200 miliwn o flynyddoedd yn ôl, amser maith yn ôl. A dyma chi lleoliad yr er Ynys bellach neu crater yn reiddiol yn Canada. Felly, <coughs> dyma chi wedi crater. Beth mae chi'n bach o waith ymchwil ac arbrau fan? Dyma ni'r offer, dar hyn. Mae'n bosib addasu hyn i sŵtwb ydych chi adrech dwi wedi nodi am beth sydd gweithio dda. So, mae angen blaw fod arnoch. Powder siocolate poeth, dewisiol y dyn. So, mae angen cael powder siocolate poeth, ond pan mae'n dod i weld a mesur y cryter nes ymlaen, mae'n haws gweld wedyn. Mae'n angen mesur beth um, gyda blawd. Dwi eisiau fath o hamburg, um, bod o rhyw fath o dre. Na gogor sef wedyn. Yr hyn sydd yn eisiau gogor ydy rhoi y powder siocolate poeth ar ben y blawd a'i dros yr dill. Mae'n eiriad efo chi. Premis y hir os bosib. Premis yr bach. Da chi siwedd i rhywbeth o asteroid neu comed, so pêl. Papur i gyfnodi gyda biro neu pensil. Ac o ran di ei chi sicrhau bod na oedolin yna helpu chi a nes i oedd chi'n cadw bod dim a cantaclusa ar eich o'r ar y diwedd. Cos beth sy'n gwybodonwyr da ydy pobl sydd yn cadw y gweithle y lle gweithio yn hollol o lan ac yn daclus ac wedyn yn ei gweithio fydden ni'n saff i gyd. Felly, dyma ni diagram o beth chi'n angen gwneud, os so, gwneud ni hambwrdd, mae hwn gallu ymrwywio mewn maint o ran pa mor trwchus ydy'r hambwrdd a i led ac yn y blaen. Dych chi'n llenwi fo tia hanner i trwata ffordd gyda blawd. Ac yw'ch ben hwnna wedyn, ddech chi eisiau roed siocled poeth. Dyna ddech gogor y fanna eilla i cael y powder mor fas yn ffosib. Ac hefyd, gan mwch chi'n dod i blawd a powder siocled poeth, roed papur newydd hen o dan hyn i gyd i cadw'r bwrdd yn eitha glan. Ac hefyd, haws i'w glanhau ar y diwedd. Dwi'n siw wedyn prymysig hir, a hefyd, ydych chi'n mesur ychder peli. ond un peli ydych angen ar gyfer hyn. Dwi wedi rhoi tri yn hyn. A os ydych chi ddim yn fawr premesur hir, pwych chi'n poeni o gwbl, ydych chi ddim yn bach, a yn erbyn wel, fyd yn ei ac eich mesur eich o fanna. So, efallai bod yr ychder cyntaf fi, yma fan hyn, pel cynta, y pel cyntaf, ysgwneud fi yn 10 cm fyny, a dwi'n gwrth yn y pel, a mae'n mynd i lanio ar y poed o'r soclau poeth ar blawd. Felly, bydd y nesaf wedyn 20 centimetr a'r trydydd yn 30 centimetr, dydyn ni'n mynd i'r adfer, go iawn. A bydden ni'n ceisio weld wedyn ydy'r crater sy'n cael ei ffurfio. Lle mae'r pêl yma wedi, wedi gwrthdaro ac wedi ffurfiol tŵl yn y crater yma. A beth mae'n cael ei wneud ydy mesur un o'r lled y crater neu sydd y bach anoddach, dymder y crater. A'r rhes pan mae'r mesur o dymder yn ydy, os ydych chi fod pelan eitha bach, a bach mesur eitha llydan, mae anodd iawn mesur dymder wedyn, di'r premesur ddim cwaet yn ffitio mewn i'r crater, so swn i mesur y lled yn unig. Cofiwch eich anodd ar y braf oliau tergwaith. Mae hyn wedyn yn sicrhau bod yn a'r data ni'n fwy ddibynadwy. Os ydych chi'n rhedeg allan o lle, byddwn i chi y siogled poeth a'r blawd wedi gorchuddio efo'r craterau i gyd byddwch yn tapio ar y hambwrdd yn ofalus a chychwynwch eto. Chy beth y dda ar y brofiad yma ydych chi'n cael taflen bedr rhwng y brofiad y byddwch chi'n rhaid tapio hambwrdd nid bod dim yn oed yn neillt o lefalu chi ac y byddwch chi'n gerddi'n flaen. So, mae groeso chi copio'r tabl yma, neu wneud un ychydig na. So, os gynnu ni ydy'r pell ar y ychder, oedd yr pelan, sef yr astro neu comed o arwyneb yr lliad, a dwi'n mynd i ddod e'r gwaith, a dwi'n gweithio allan y cymryd yr wedyn yn fan hyn. So, dyma chi enghraif, os so, tro un, oedd lle y crater 1 yn ymwneud yn 2 cm, yn 2.2, a 30 waith oedd yn 1.8, a dwi'n cael cymryd yr yma yna o 2 cm. Os so, gallu wedi i wneud, dydw un o'r un pelan eto, pellau o 20 cm trwy a, a os yw'n gobeithio bod y lle oedd y crater yn y fwy wrth i'r ychder neu wrth i'r pellter, mynd y fwy, ond hypothesis dwi'n rhoi. Efallai bod chi'n cael y canadau holl o wahanol i fi. So triwch o. A dwi ddech mai i weld y lluniau chi os ydych chi'n gyrwyd nhw i am Sberg. E, mae hwnna braw dwi'n neud yn ysgol mewn clybiau STEM a mae'n un o'r brofen dwi'n wrth yn môl wneud. Mae hyn yn digwydd ar y lliad. Mae hyn yn digwydd ar planedau i fyd. A os ydych chi'n cael mellach, mae'n bosib chi plotio graff. So, chi uh, graff yn hyn efo data ffug, ddim yn data dwi'n wneud go iawn. Os ar y gwylod, os ar pellter, ac fan hyn dwi'n mesur lled y crater eto, roed yn edrych centimetr bod tro. Os chi, cwestiwn cyntaf wedi ateb, beth ydych chi'n chosio crateriau lliad? Gydych chi arbraf hefyd i wneud ac ti'n mynd hynny yn cyfeithogi wedyn eich deall chi o am gwyddoniaeth. Mae'r mathemateg ddim yn y fanna fyd peirianneg eich rhaid ladur ar gyfer yma. So mae'n ddip y bethau fanna yn dod i fi am i fi gilydd. Mae'n bosib chi addasu hefyd. Bydd chi'n newid lle maint y pêl, maint yr astroed neu'r comed, a gweld beth ni'n byw wedyn illa. Ymlaen nesaf nesa i cwestiwn rhif 2 ni pam bod y lliad yn newid siap? Byddwn i'n ofyn ydy, pam bod hyn wedi gweith? Pam di'r lliad ddim yn aros yn berffaith fel hyn? Er bod hwn yn berffaith, ond pam bod yn digwydd? So, mwn ffeisys hyn yn Saesnag, cymnodau'r lliad yn Gymraeg, a mae lawr i'r hail. Dyma ni y lliad, ddim ni'r hael. Mae golau ddod o'r hael, mae yna draws y gofod ac yn taro un ochr y lliad. Wel, pam un ochr, wel, di'r golau mae'n gallu plygu rownd a golau ochr arall i'r lliad. Mae cymryd 8 munud a 20 i'r golau deithio o'r i'r lliad. Ac wrth i deithio am 8 munud a 20 liad, mae o'n teithio 93 miliwn o filltiroedd sydd so, anhygol a mae golau'n teithio am o gyflym mae'n dal yn cymryd 8 munud ac i geniliad i na ddigwydd Ni'r lliad eto dim ni a dim ni'r ddier tro yma a da ni yn fan hyn yng Nghymru a dyma ni y lliad So gyda ni hael, efo'r golau, golau'n taro ochr yma i'r lliad. Ond byddwn ni weld efo'n hyn wan, ydy'r lliad newydd. Dyna ni'n gweld bron i ddim o'r lliad. Os da chi'n efallai da, mae bosib gweld bach o'r lliad efallai, heb bod y golau'n adlwch i'r ddiar, ond dim llawer. Dyna ni'n galw hyn y lliad newydd. Ond, mae'r lliad mynd drwy'n mynd orbit o amgylch y ddiar. A fyddwch chi'n sylwi, ond hanner y lliad sydd yn gael ei o gan y hael, ond gan bod o newid ei ongl hefyd orbit, da ni'n gweld chyddi bach o newid yn digwydd. So, ond hyn, da ni'n gweld chyddi bach mwy o'r lliad. Semud so, eto, rydyn ni'n gweld wedyn y chwarter o gilgant. Semud so, eto, rydyn ni'n gweld chi bach mwy. Felly so, os so, ydyn ni'n mynd i ynsbio â bod y lliad y fan hyn, rydyn ni'n gweld y lliad gyda'r siap yma. Y Lliau llawn, so pan mae'r ail tu ôl i'r ddear, rydyn ni'n gallu gweld wedyn, fel hyn, gyda'r disg yn llawn, y lliad llawn. A mae hwn yn amnadwy o llachar, na eich gweld hyn, pan mae'n os yn glir ac yn ei lliad llawn, mae'n hawdd iawn gweld pethau'n gwmpas gan ganol nos. Cer ymlaen, pan mae lliad wedyn dod yn ôl, ni'n gweld llai o'r lliad, gyda ni wedyn y chwarter diwethaf. llai wedyn o'r lliad ac yn ôl i'r lliad newydd. Os ydych chi'n cilch misol y lliad sydd yn cymryd 28 diwrnod. A fel yn deg yna, chys pa mae'r siapiau mae'n newid ydy rong o edrych ar y lliad o'r ddiar. So os ddi ydych chi'n ei hun ar y ddiar, gynnu lliad ac yn ni hail wedyn, sy'n ni'n gweld llawer o ddim. Ond os di'r lliad ochr pella, gyda hael tu ôl yn ni, da ni gweld y disg llawn. Ar brif A bod i'n well gyda'r grofion. So cyn ni gychwyn o hwn, efo diogelwch, so ydych chi angen cael torch ar gyfer ar brof yma, peidiwch ac ydych yn syth mynd i'r golau neu'r bwlb yma. Mae'n rhaid i chi ddod o'i dolyn gyda chi i helpu allan, a dyna'r torch neu bwlb sydd ddim yn rhy llach A tip fi fan hyn fysa, mynd i lle tywyll, llefel tywyll, tywyll, gyda torch sydd ddim yn rhy llach ar, a wedi eitha weithio yn wych i chi. Dwi'n teimlo mae'n am prynu byd trin hyn. Medrith torch ar eich ffôn symudol neu ffôn symudol o'i dolyn gyda canetad weithio yn berffaith i hyn. Torch ar curing bath rywbeth. Wel, dwi'n deud am prynu torch penodol ar gyfer hyn o gwbl. Ydych chi angen hefyd y lliad a chi ydy'r ydy ddiar. So efo'r lliad, mae yna ddwy ffordd yn wneud yr arbrof yma. Y ffordd cyntaf ydy ar y desg neu y bwrdd. Os ydych chi'n gwneud ar fersiwn bach, mae angen dyddio'r lliad fel pêl golf neu ping-pong neu ydych chi'n sgrwnsio papur newydd ydych eisiau yn siap pelan mae hynny'n gweithio am wych hefyd. Os ydych chi eisiau fersiwn chyddi bach mwy, mae eisiau wedyn y lliad fod hefyd yn fwy. So, balwn, pel gwyn os bosib, yn bosib, um, chi hyd yn gwneud uh, sgrwnsio lot o bapur newydd i gilydd a wneud un lliad mawr hefyd. So, ddwy ffordd ond yr un um, data gwni ar y diwedd. Ac wel, dwi wedi dweud wrth ddysgu'r blynyddo fi wrth wneud hyn yn clwb STEM ydy dyna'r ffwrna symudol os yn bosib, a tynnu llun wedyn o wahanol um, sefyllfaidd yn ei roed. A gwych chi'n weld wedyn bydd effaith os di'r hael aros yn un ar lle, os di'r ddi aros yn un o'r lle, o bod y lliad yn orbit o amgylch y ddiar, bydd ni'n trwy'n ei yn hyn ydy gweld beth ydy'r cymnodau y ffeis ysgwannol y lliad wrth i'r lliad orbit neu orbit cyfar rownd y ddiar. So da chi'n cael fel person o ddiar, cael troi ar y spot yn hyn, crispy ar y mawthyr, ond da chi ddim yn cael symud fel arall. Da chi'n cael cilch troi ar y, y spot chi'n sefyll arno. Os da chi'n ei hun ar y ddesg, mae'n bosib na hyn gyda camera yma'n hyn efallai, ar, ar y ddesg ei hun, neu bod chi edrych yn afalus ar y pwynt yma ac sbeirdyn ar y lliad. Felly, dw mynd i glirio hyn wan, ymhellach gyda person yma yn cildroi ar y smotyn, ar un lle. Lliad fysa bwlwn neu peldroed, plaen gwyn os oes bosib, a fydd y torch fan hyn ar un ochr ystafell dywyll. Felly, efo'n hyn, mae gennym ni'r lliad reit yma yn y torch, a dw i'n mynd i gweld yn byd. Beth wna i'n gweld efallai fydd Mae'n yr ymyl y llead lle mae'r golau'r Dorch yn y gwmpas y llead, ond dwi'n gallu gweld yr ar arwyneb y llead y gwbl. Wrth i'r llead symud wedyn, tua 45 gradd mi fyny. fynnu, dwi'n disgwyl gweld chydy bach mwy o'r llead ar y pwynt yma. Y fan hyn dwi'n disgwyl gweld rhan yma o'r llead, ond lle dim rhan yma o'r llead gan bod y golau yn teithiau ac yn taro hyn o ran yma'r alliad ac yn adlewch yn ôl i'r llygyd. Erbyn y pwynt yma, swn i'n gwybod gweld mwy o'r llyfr eto. Erbyn y pwynt yma, ac yn ôl i'r sleidiau dwythau, fan hyn yn sy'r y lliad newydd, The New Moon, a swn i'n gwybod gweld ar wyneb y lliad i gyd ar y pwynt yma. Y nôl, yn ôl wedyn orbit, bit, swn i'n gwybod llai o'r ac yn y blaen. So, gnewch ar brofna, ar brof o wahanol fathau o orddulliau, mae'n sawl gwahanol dill o'n neud o. o. Mae di union beth yw'r offer sydd gennych chi. A fel dwi'n dweud, defnyddiwch stafell dywyll, torch sydd ddim yn rhy achar, dyna ffonau symudol neu camera, a tynnu lluniau allan wahanol a dega o bob sy'n digwydd. Dwi'n gweld yr y dill sefyll ar un, ar un smotin, mynd rownd efo'r camera e, mewn ffon, gweithio'n well, maen wneud ar y ddesg, mae gweithio ar y ddesg hefyd yr un mor effeithiol, trwy'n so, y ffin bersonol di'na. So, da ni ati'n mynd at pam ydy'r llied ni'n fwy siarp? Wel, mae'n neud yn syml iawn efo orbit y llied o amgylch y ddier, gan da ni yn edrych ar wahanol ongl wedyn, da gweld wahanol canran a'r wyneb y lliad. Fel yn dweud yna, ond un o'ch lliad yn ei gweld bod tro erwydd bod y lliad hefyd yn cael ar eich echel, ar un clymdar ar orbit. Dyma'n ei gweld mwy na 60% o'r lliad. Cwestiwn rhif 3. Sut mae lliad yn effeithio ar y ddier? A dwi'n gwir yn syth mynd at y llanw Dyma ni yr hail am yn hyn. Dydy diagram a dwi'n dangos hyd yma ddim i'r adda gyda llaw. A dyma ni'r ddiar a dyma ni y lliad. Y lliad newydd, y lliad llaw am yn hyn. Rhwng y lliad a'r ddiar, mae gennym ni grym. a dysgyrchiad, mae'n natynu i gilydd. dyna sut mae'r mae, r, mae r lliad a ddiar yn cadw'r pellter yn eitha cyson. Mae yna adegau lle mae lle'n gallu bod bach yn agosach, na'i gilydd, ond mae'n ddim at hynna ar hyn o bryd. Gwneud ni wedyn yr cemforoedd Oceans, a dwi wedi nodi'r y dŵr y ddiar mewn glas mewn hyn. A fyddwch chi'n gallu gweld pan mae'r lliad y hyn, mae gennym ni y grym disgyrchiant, y lliad, ac yn tynnu y dŵr. Dyda ni, da ni fan hyn ar y ddiar fan. Da ni ar y pin bach yn un Ar y pwynt yma, os ni efo llanw ychel. Os ni hefyd efo llanw ychel ochr yma i'r i'r ddiar. Ond, 90 gradd mae gennym ni llanw isel ar y ddwy ben yma. gan bod y ddiar yn troi, a mae'n dweud un cilch ar echel bob 24 awr, sef dydd a nos, mae hi'n cael ei ffaith ar lefel y llanw. A dwi'n gweithio yn ysgol lan y môr, o thyml lan y môr, a pan dwi'n mynd dro yna weithiau, mae'n gweld y llanw yn ychel ac yn isel. A ni'n cael mae hyn yn digwydd herwydd y lliad y benodol. Felly, mor sydd i'r droi, da ni'n cael llan ychel, isel, nôl yn ychel wedyn, isel nôl, ac yn y blaen. Dyna nesaf wedyn, mae gennym ni llanw ychel, isel, ychel, gisel eto, ond yr amser ddim cwaet yr un peth a dwi'n dod blenorol. Mae'n gwmpas 50 munud o wahanaeth rhwng llan ychel cyntaf ddoi i gymeriad â llan ychel cyntaf heddiw. Os ydych chi yn mynd ni ymchwil amdan um, amserau llan o ychel ac isel, os chi'n sylwyd ydy amser llan o ychel ddim bob tro'r un amser am yr wsnos nesaf. Mae'n o gwmpas 50 munud yn hwyrach. A mae'n aherwydd bod erbyn i'r ddiar yn un tro, sef un drwnod cyfa, mae'r lliad wedi symud yn orbit ymlaen. Felly wwan fe llanychal wwan yn fan hyn, yn hytrach na yn fan hyn ar y sleid olaf. A mae'n gael effaith ar amseroedd llanwyd ychel a llanwyd isel ni. Do yna pam bod hi'n bwysig iawn edrych ar, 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 ar am amserlen llan ychel uchel ac isel os ydych chi'n mynd ar y môr, mor bwysig yn yna. A mae yna herwydd bod y lliad yn gwneud orbit ac yn teithio amgylch y Ac yn i orffan y er sesiwn yma, dwi eisiau rhoi chi ddim eich effeithiau anhygol i chi. Plaid Mercher, Mercury. Plaid Gwener, Venus. Does gen hyn ddim lle o gwbl. Sech so chi ar Plaid Mercher neu Plaid Gwener a os nhw ddim agor mewn nef yn arno, maen nhw'n llefydd o'n nadu o boeth. Maen nhw'n reit, maen nhw'n gosach y hael na'r maen nhw ddiar. Ond sa'n ddim lliad. So mae fan, os fysna ddŵr ar planedau gwener Merchar, a mechar, a dos na'n gwneud boeth... Ha, fi, fi na a fi'n fi allan wych allan fusa Sut mae hynny'n effeithio wedyn ar y natur os oes yna natyr ar y planed yma? Dyma chi cwestiwn yma gwyddonwyr yn wneud. Mae'n gofyn y cwestiwn yma yma. Ond, mae planed iau, Jupiter, efo 79 oliadau. 79 moons. A mae hynna yn anhygol a o'n i'n digon ffodus flwyddyn dwythau i, i tynnu llun o planed iau efo camera dibu special a wrth meidrych ar y llun wedyn ar y cyfredir geis i sioc a gweld o'na bedwar lliad hefyd yn y llun a fel gwyddonwyr nes i'n excited i gyd i gweld waw, rydw i gweld dwi wedi gweld bedwar lliad dwi'n meddwl pedwar lliad llan 79 oedd hynna ond er gyfer camera bach Rhad, mae'n bosib. Rhesymau'n drefn gweld hyn gyda'n llygud ydy, un, bod y golau o blaidiau yn eitha llachar. Mae'n blad enfawr. Adnwch i'w llwythio o egni ar golau hael at y ddeiar. Ac hefyd mae'r llyade yma hefyd yn fach. So dyma ni'r enwair, y pedwar llyade nes i gael yn llun yma so dwi'n mynd os dwi'n deud hyn yn anghywir ond Calisto, Europa, Aio a Ganymid. Diolch yn fawr iawn i chi am eich grondewiad heddiw. Dwi'n gobeithio eich di dysgu beth yn wers yma. A fel chi'n sylwi yn yr sesiwn yma, er yna lliad oedd yr prif dopic dwi wedi cyfeirio at y ddiar, planed iau, ac efallai eraill yn gwmpas nui. a digwydd yn aml iawn pan pynciau STEM. Mae mathemateg wedi'i ddefnyddio, peirianneg a technoleg yn y blaen. Maen nhw gyd yn plithu mewn i fi gilydd. Gaiff i ddeud diolch i ymsbarc am, am y cyfle. Mae hwn yn gyfres o wersi anhygol ddych chi wedi'i greu i pobl ifanc yn y rhanbarth. Dwi'n tebyg bod hyn yn mynd i berhau. Ac i chi, i'r pobl ifanc sydd yn mynd i'r rhanbarth, bod hyn ddych chi'n mynd i mynd ymlaen i gymryd gyrfa yn y maes STEM a pob lwc i chi i'r dyfodol, a cadwch yn saff i gyd. Diolch yn fawr.